kasin amin ang data ko kakabsat. Okay, so before ta ko irugyan, special thanks kani Toain Wagsi for requesting this tutorial. And of course, salamat mo lang amin ang kayo karkarosin patuloy sa suporta sina YouTube channel ta ko. Basang dibugnay at kabiligan na ayuayuwanan. Ay, gapusin pintas mo adak mas taaw noong gay din papdaka inasawa dat sikaw. Okay, so kaman rin kakabsat, umununa din chorus na, and then may sarunod din verse 1. Adi balino ikalingga, inangasawan sika, ay nangatoy sa ada. Adi balino iapayaw, ang naway pastura, adadunan bagada. Okay, so kaman na rin kakabsat di verse 1 na, numalpas takos di, mantaulit ako kasinsin chorus na, and then iparas tako abo din verse 2 na. Adi balino ibasaw, tay kaman niyo isay, sanday ay ipugaw. No abo na buot ipugaw, siya ay nalaing na, tay pilusupudan na. Chorus. Ay, kadampay ay ganay. Okay, so si Riabo kakabsat di verse 2 na, and every verse na, katwada di chorus na. Adi balino ibingge, nalaway garden na, at adunan nuganda. No ibagyo ng sinadak mo, siya ay nabaknang na, dadak kay boarding house na. Ay, kadampay ay ganay, ay basang bibig. Okay, so kaman na rin abo din verse 3 na kakabsat, and para sin last verse na. Adi balino iabra, inakacamban sika, dan wada dia dalda. Rua benan ay basang ka, wada akayit sinaman layadak kan sika. Okay, so kaman na rin kakabsat, pare-parehas lang di chord progression din amin na verse na. And iparas tako si mamingsan din chorus na, and diretso tako sin outro, tapno mailat ako nakasanoy man end. Hay, kadampay ay ganay, ay basang dibugnay, at kabiligan na ayuayuwanan. Hay, gapusin anus mo, anak mas taaw, noon gay din papdaka, inasawa dat sika. Outro. Okay, so 3 times nakakabsat, ng uray 2 times di iyat ako. Okay, so kaman na lang kakabsat, and ilaan ko lang din complete lyrics sa chords na sa description tako sa baba. And salamat kasin, see you sa next tutorial tako.